O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna Good morning sa mga kababayan po niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Lunes po nga niyan, Petsa 13, sa bulan ka Enero 2025. Kami po naglalaw na nasa Marikamukamugtakan. Dahil pinagmamati na naman nakakulugan sa hawak, kapalpakan sa yutak kasing kagutuman sa tulak. Ako pa sa lingkod, Mark Dilac, dahil iba, salit sa naperotian. Pero ba na po kita hanggang alas 12 ng pagkauto sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot, kasarabay na po dyan. Ang mga impormasyon na magaling man sa luwas sa pagikan Mega Force Patrol, sa panagos po ng pangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banuan na mabukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 3rd District kasamuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Daraga area, Karen Ala, Siriman sa City Hall. Sa Kapitolyo Provincial. Sa City Hall, si partner Al Armario, Joshua James Bino. Hindi po sa Legazpi 4th District kasi sa nagkapira pong lugar po dyan, partikular, mga tugang sa Regional Center Site. Jomar Bien, dyan po sa 1st District, siyempre si Henry de Boy Mata. Nasa mo yung mata ng DCGB sa kalsada, nasa piloto po yan ng mobile para po sa pagrekorida sa palibot. Technical side, kasabay po niya to Juna Police, mantang yaman sa DCGB Social Media Department. Nasa yan pong IT, Jerome Nico Martinez. Pantang sa Production Assistance Center, Sierra May Liron. Newsroom, katuwang na dyan, sina Jenny Matthew Baliaran, Angel Mostaza, sinman si Mary Joy Jaresco. Kami po kabos, minasaludar. Mga kababayan, minababan sa rumbong morning. Sana po okay ka mo, maski nga ni medyo hard life, padagos po tayo nakakatipon kasi tayong pangay po sa Roaldao. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay amigong Jeril Aranya. Pwedeng sarado kayo ni ang kunyan, LA Drive. And siyempre sa iba pa pong nag-celebra kasi ng birthday sa kunyan, happy birthday. More life, prosperity, and happiness. Sa mga nag-anniversaryo, happy anniversary po. More cakes and ice cream to come. And sa mga bisita, yan, enjoy the sight, savor the taste, but protect our environment. Yan, tingnan natin mamaya pagtiripwasan sa sawangan kung may magpunpun kan mga nagwarairak na basura. Sana mayroon. Kasi organisado mo rin, no? Pati sa mga nagmamaner kan traffic sa Subago, talagang mailing mo, no? Iyaon talaga man. At saka kung sa infid nagdesiniglar sa mga bikulo. Ayon. Sige po tabi. Padagos lang po ang pag-uurang pero padagos man. Asuya pong mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Diyan po sa kunyan, sa Sawangan Park para po sa sendang National Peace Rally. Para daw po mapundunaan mga karibukan sa politika.
kundi magkasaro na sana para po sa kausugang kambansa. Asin sa pagsimbag sa interes kan mga kababayan natong Pilipino. Okay, very good yan. Okay, mga kabayan, mag-ingat po kita tabi na sige pa ang pag-uran, may mga diskwido na mga nangyayari po sa tuyang pong palibot, partikular kan mga motorsiklo o kaswapon dyan sa daraga igwa na buminulasok na kunyan na motorsiklo may lunad pati turtigaya baga duman sa tinampo, and then digdiman sa tuyang pong palibot iyo yan tabi sa mga paramotor pasiguron tan mga pag-overtake tatamin sa maskiara lang anong pipirita. Ano daw yan? Ta gusto ta makauruli tulo sa di. Maskiara lang anong pipirita. Wala to pati nga overtake nindo. Maglikay tabi, maglikay. Okay. So, sa aga, siring ka na kaugalian ta, pigbabantayan taan, ano ang hiro kang mga presyo kang produktong petrolyo. Either or. Pwedeng umitaas, pwedeng bumaba. Pero ngunyan June, paitaas. Panduang simana, mga tugang na paitaas, ang presyo kan mga produktong petrolyo. Ini po dahilan sa extension kan pagbawas kan produksyon kan mga nasyones na nagpuprodusir nin oil, yung Organization of Petroleum Exporting Countries Plus, yan. And then ang sabi nagraray na daw ang ekonomiya, mga tugang kan Amerika. Pagkatapos ang pagtipon, pagsaray nin mga mga petrolyo dahil sa malipot ang panahon, pigagamit nin ng panggatong mga tugang sa indang mga heater. Okay. So final na po initabi sa aga, may aumento kita sa produktong petrolyo. So magkararga na kamo. Ang gasolina, June, may taas nin 80 sentimos kada litro. Dit pang magpiso. Yung diesel, may taas po ning 90 sentimos kada litro. Mantang ang kerosene, may taas po ng 80 sentimos kada litro. So yan na po yan Final, 80 sa gasolina, 90 sentimos sa diesel, 80 sentimos sa kerosene. Effective tomorrow, 6 o'clock in the morning, sa gabos po yan mga tugang na mga kumpanya nin petrolyo digdi po sa Pilipinas. Okay? So, dahil na magpatumpik-tumpik pa, kararga na kamo ngunyan tabat, ada kulong na makararga ngunyan gigasolina dyan sa tuyang palibot, biron mo ito, pero ito 2,000 na mga bihikulo. Anya raon po sa Ligaspi, para po dyan sa, National Peace Rally, sa Albay Leg, kang ini pong Iglesia ni Cristo, may mga lugar po, sabi ba kasubagot 13 lugar ngayon nationwide na pinagigibuhan kayang pong rally. And pinailingan duman mga tugang sa Quirino Grandstand, matindi panuman. Panoon man ang lugar po duman. Malata ang sabi may 17,000 na mga miyembro kan Iglesia ni Cristo sumaserbi na response team sa Peace Rally o duman po sa kunyan sa venue sa nasambit pong lugar. O kaya padagos man kunyan na nakaantabay ang mga kapulisan asin ang Office of the Civil Defense sa National Capital Region asin sa iba pang mga lugar na pinagigibuhan po kayan para masiguro mga tugang ang ang katangkiluhan kan National Peace Rally na ongoing po sa ngunyan hanggang sabi hanggang mag-apon na po yan. Iyo. Alright. Duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, mag-iringat na sana. Alright. Sabi ni Jeril, morning aya po, thank you so much po.
and all na nakarumdum at nagbati sa kuyang dakulang rally birthday. God bless all over the world po. May blessing ka nga nita, matindi ang bindi. Taday nagbababa, day nagbabawas. Ano, Jeril? Ha? Masabaw na birthday para sa imo, amigo. Alright? Okay, duman po sa mga kababayan ta, may mga ano nga ito ngayang nakuha ngayang gadaan ngaya nakuha ay arong baga nito may pigharanap baga ka nakaagi pang ano yan nakaagi pang mga aldaw garpit sa uno nagralawod ini di may haling tabako tapos iguaning hali sa karamuran sa Catanduanes. So as per report, mga tugang na naresibikan din si GB, as reported by, paring Jomar, and pinag-confirm mga tugang ni amigong Jel Mulato, ang tagapagtaram kang CRRMO, kanisulat din tabako, na kinumpirmar mga tugang na nasa state of decomposition na itong bangkay na natagpuan mga tugang duman sa Palumbanes Island sa Karamuran, Catanduanes. Saro na po ito sa siyam na parasira na nawawara. As in, padagos pang pinaghahanap sa ngunyan. So, as per identity, konsiderare mo tabako ni Sir Jel Mulato, so lalaki na midbid na si Santino Bordios Buban, 18 years old, Kanpawa, Tabaco City. Namidbid ini ngaya mismo kang pinsan na iyon nagtato sa walang kamot kay ni kanakaging taon. So, sa ngunyang padagos po ang koordinasyon kan CRRMO sa lokal na gobyerno kan Pandan na sa mga pwedeng disposisyon kay ni sa bangkay. Yan po tabi adi, tanang sa state of decomposition na nabanga, John, nabanga. Jesus Mario si Padi. Sana ano daw nangyari po duman sa iba pang pag-iriba. Sana may makuha man pong mga buhay, may buhay Padi. At ano yan, maka ano man sa mga kababayan ta. Pero padagos po sana, padagos ay persos man kan mga otoridad ta. Kundi siyempre dahil na nga ni sa dahil nakipasama ang panahon, even yung plano kang Philippine Air Force na magtabang para lumayog mga tugang dahil nagibo because of medyo maraot pong panahon. Okay? Pero everyday, halos ang kabus, mga tugang nagigibo ng laklang para magkaharanap po ito. Yung weather lang talaga ang medyo naging kontrabida. Okay? So we just hope and pray na yung iba po ng mga tugang na pag-iriba duman sa Siam, di walo na sana pigahanap mga tugang, sana buruhay pa man. Okay, tugaan po ng istorya, alipunan sa luwas. This time, si paring Jimmy na salita na sa linya, Chief Jim. Please come in. Yes, maray na agatabi, Director Mar. Sa mga dagdag niya tong bareta, padagos pigingawakan na barangay Burabod sa pamamayo ni Kapitan Erwin Perez na masudsod makaros itong mga daga na irinasay matapos kan Bagyong Christine, nag-landslide kung matatandaan, swalang kaw na bulo duman sa barangay Burabod, na yun nagresulta para magkatarabunan ang mga kaharungan. Ngunyan, nasigian na uran, so kinaros na mga daga, duman sa nakababaw sa tinampo, gamit ang traktura, nagabalik man giraray tabi Director Mar, dahil ta naghihiro, natural, naglulumoy so nasa itaas. Nababa man giraray duman sa tinampo. Naku, may salida. Nagpaparahiwas na natural ipigaanod ini. Correct. O ngunyan, maabot na sa Sangatros Metro, sali duman sa original position, antos na duman ang laboy, dugi, sa may barangay hall, mga 100 meters, sali duman sa ginabaan kan tinabunan ng mga tinampo kan mga nagtalikod na mga aldaw. Iyo yan so rason kung nga tatagaro pipag-discourage na umagi duman. Amunanggad. Tamaalnas. Mahalnas, delikado sa aksidente, pagkatapos so mga nag-aaragi man digde, dahil maski difficile, maski peligroso, nagpipirit ta. Dahil iba. So paklas, naggalalangkaw ang level kan tubig. Maray kunda So mga hali sa pantaw na mapasiring sa
shortcut na kainit tabi Director Mar, Oho. kan pasiring sa UAS. Iyo. Oho. And so pasiring, may mga pribado na nag-aaragi digdi, going Manila, tamaray ko tanan tinampo digdi. Mhm. Shortcut, question, an bulod, itong sa guminabang bulod, nagpaparauran, ipigbabalik man giraray duman sa nakaros na tinampa na daga sa tinampo. Sa Ayun. madaling sabi, ipigaanod so hali sa taas, Mhm. pasiring man giraray sa tinampo. Nako. Ngunyan, ang pangapudan ni Kapitan Erwin Perez sa DPWH na nagparabirisita na daaduman sa DPWH na nahagad kan barangay, pinaagi na sa LGU, sa MDRRMO, nagkon po pwede tabangan, padarahan na sindaduman ki heavy equipment. Ang nagdidiskarte nga ni barangay na sana traktura ang gamit, so gamit sa pangkwabaga, paggamit sa paguma, ay na daw sa mga heavy equipment. Iyo ang gigibuhan niya to nin follow-up sa mga maabot na programa paal daw sa DPWH kung ano na hay naan sa indang aksyon manungod sa kahagadan kan barangay. Aha. So, dati na nagrasa, sobrang oras. Aha. Tingno yan. Ipigano. Bang daga. Oho. Tigdadala kang growing. So an advice ka kano na de kan MDRRM na Sir Ian Siciliano. Dahil nang una na magagi dyan. Oo, dahil ako na lang unata, yung ano yan, silon mag-aagi, tapos mahalason. Dahil man na sabihan ang mga sakayan, na duman sa paklas ulusan, silon man mag-aagi, talagang growing. Pasiring sa sentro. Iyo. Alternatibong agihan yan kan hali sa Hali sa Pantaw. Pantaw, hali pa sa ano pa? Oo, so mga aling Bulanggi. Hindi talaga maagi sa Purapo, dahil man di mag-agihan. No, yan tabi Director Matay nang una ko nun po pwede da mag-aragi digday. Pag Iyo. na-despido sinda digdi, mas problema kan barangay. Basta Correct. ang barangay dating may problema na nga ni baga taday pa nagkakarirelo kar nga ni sa mga residentes na apektado. Yan tabi Director Maran sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita DCGB nyo. Thank you very much, Jim. Mga tugang Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Ali po dyan, mga tugang sa 3rd District. Yan po ang sitwasyon duman po sa Barangay Burabod sa Libon Albay. Ha? O, dahil nang unada po kung mag-aragi duman, bako po maray ang sitwasyon kantinan po. Binalo man kutakan mga kabarangay na karuson so ruminasi na daga. Tanganing makabilong mag-agi, kundi dahil po sa padagos na pag-uran, mga tugang, sige man ang rasay kang bulod. So kinaros din, may minasalida, hali po naman sa nagrasay na bulod, bibulos pa siring sa tinampo, di balik sa dati. Iyong manggiraray, mahal nas, malapok, mga tugang, kaya pipag-likay, na dahil na po naman na mag-aragi, ta delikado. Ha? O yan po tabi, magsunod. Tangani po na ano yan, maging ariglado kita, as hindi po ning madiskwido. Hinda ko lang kung kayang trumabaho talaga man kan mga ikipahis dyan kaya na malumoy pandaga. Baka naglilikay niya. Pero dapat magkaliwanag sinda kang kimaray sa mga residentista. Ha? Mga taga-DPWH, mga sir, mga bossing, mga engineers. Ha? Ako dir manda tabi. Oo, ipaliwanag kimaray nga, tataday ka mo naghiro. Uminabot sa nadapo sa inspeksyon, iling-iling, turo tanaw. Pagkatapos nga kito, dahil nang inihay, kung ano nang gigiribuhon dyan. So barangay na nag-ispersos, baka tabi, pwede na, ano yan, aksyonan po nindo yan. Kung ano yan, kamo na din ang magsarado kan tinampo dyan, na bawal umagi, di ba? At nga ni kendong yung jurisdiction ng mga tinampo, di ba? At nga ning masigurong dahil may madiskwido dyan. Pagkatapos, pag nagre-re ang panahon, tira daw na tulos. Di ba? Tanganing dahil na magparahaloy pa ang kalbaryo kan mga kababayan nato dyan sa Burabod. Di ba? Tayo po yan ang kunyan, ang sitwasyon. Talagang mauram pa. Sabi, sagod pa sa aga. Ang mga pag-uuranta. Di basta hanggang di nagali ang shear line. O yung sarabatan mga tugang kang mainit, buda malipot na paros na darakan amihan, ay talagang magpapadagos pang pag-uuran. And nyaon sa tuya, nakakunkun sa Bicol. Sabi nga ni kaniba, sana nga ining mga oran na pigmamati ita, 2 simana na ngayon.
Day padarata ng iduman sa kunyan. Padarata ng iduman sa sa California. Igaganunan mo matindi ang mga nangyayari po sa Kinaban. Very extreme mga linog, may pagtuga kang bulkan, tapos mga pagbabaha, pagrarasay ng daga, tapos duman mga tugang sa California, Los Angeles. Yan dyan? Tinurumpos na ang mga harong. Ang sabi patingon niya na aga, nagbalik da sa kusog kang paros. Na mas lalong nag-agrabar. Pero may mga milagro talaga man na may sarong akong nahiling na sarong Catholic family na solamente Jerome na harong na day na iro. Day na iro. So kataraning halos gabos tang palibot po duman mga tugang nagkasurulo suarong pero sa indaday di lamang na sunatad. Pagkatapos mga nasulo man na harong, mga devotos ni Mama Mary yung imahin ni Mama Mary day na despite na natumpos mga tugang suarong kaya sabi may minsay ngayon na abot sa tuyang mga kababayan, sa tuyang mga namamanuan, sa tuya ng mga Pilipino, sa tuya po ng mga syudadano sa bilog na Kinaban. Hello kay Kapitana Divine Valderrama Candel Rosario, happy birthday po Tabi Kap. Siring man kay amigo, kababata natin, happy birthday kay Noy Balayan, kan Barangay San Vicente Asin San Juan. Good morning Tabi sa imo. Asin sa iba pa pong nag-celebrate kasi ng birthday sa kunyan, happy birthday po Tabi sa indo. Yan. Sabi ni Evangeline Llagas, good morning ngayon Sir Mar. Siring man si Jobert Avis Chavez, good morning ngayon Sir Mario de la Cruz from Radio Periodico Catanduanes po. Uy, gusto ka mo dyan Sir Jobert sa Catanduanes. Ang aram ko sa Sikmil, nag-post kasudma si Mayor Jimenez, na nagrasay papalaog na duman sa tinampo, papalaog sa Sikmil pangyari basta yun expected na ito po dahil saturated na po ng tubig ang mga kabubuldan, maging ice to the ball po kita mata sa bola pirmi para po daing madiskwido sumagana sa kabubuldan, narani sa mga kabubuldan, bring magikmat po kita. And then, as much as possible, magpa-out of mga tugang kang preemptive evacuation. Taday man pong mawara kayan. Si Jobert Avis Chavez, taga duman ngayon tabi ako sa Banwa ninhigmo to. Yan, sige tabay. Alright. Iyo po yan maglikay po kita, mga tugang dahil tayan mapugulan, because sabi nga ni iyan po parte ang pagbabago kong panahon ta. So maging adaptive po kita dyan. Adaptaron ta ang mga bagay-bagay, pagkatapos gibuan tanim pagi na dahil kita makadagdag pa sa problema. Pag sinabing dahil pwedeng magbalyo, dahil pwedeng maglawod, dahil pwedeng para basay-basay sa tinampo ta depisil, magsunod po kita Tabi. Stay at home, di ba? Tanganing masiguro ta ang kaligtasan mo labang sarot. Sa sarot lang po ang buhay. Permi po yan, mga tugang, save lives before properties, mga kapatid. Okay? Istambay lang, mga tugang. After the news break, we will be back for more stories. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Ibaya flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more. Ibaya flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, Ibaya flu na. 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema.
Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mas papakusugon pa kan murang pagkain Super Committee o Quinta Committee ang lakdang para mapababa pa ang presyo kan bagas. Sigun kay Quinta Committee Lead Chair Joey Salceda, base sa datos kan Food and Agriculture Organization, ang global rice prices nagakawat sa $427 sa good $500 kada metriko tonelada, kaya dapat nasa 34 sa good 36 peso sa an kada kilo sa nakan mga landed cost kaini. Alagad sa mga pigiling iyo an overpricing kan mga supermarket kung sain maabot sa good sa 70 pesos ang kada kilo kan barakalan. Sinabi niya na maski pa 58 pesos ang kada kilo na price cap na ibigpapautob kan Department of Agriculture, ang mga reseller kan bagas ang pwedeng magdilhensya nin 17 pesos sa good 23 pesos ang kada kilo. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Bioflu, 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artresin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Bukas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inom agad. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Kidilets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Pangarap ay umangat pero minsan ay salungat. Kabayani kita sa Ginebra! Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayani tayo, kabayani kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Bukas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inom agad. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi
Yan, pos mo yan, bro. Until something happens. Bakit tugang second part kan iribanan niya ito di sa programa ng aramo niya ito kanyang pong Monday. Petsa 13 sa bulan po kan Enero 2025. Sa mga late tuners at sa mga misis o rikas-rikasan, todo na naman. Sarap-sarapan ng mga premyohan. Ayan. Kumusta mga taga-Banwang Daraga? Ayan po tabi, nagkaigwanan ng diklaging o pagkaykay kan mga kali. Diyan po sa indong palibot ang ani na mabawasan ang problema lalo dyan sa palibot po ka merkado. Nangyari di. Hindi talaga tayo natututo, ano? Nadiskubre na giraray. Yan baka pag nagkaykay ka, pero sa mga sinsilyo na nagkaurulog dyan, ha? Hampain gusto dyan sa mga basura talaga. Sus Mariusi pa di. And it's an irony, mga tugang na habang nagsiselebrar kita kan Zero Waste Month, bilang pagrundom sa ika-24 anibersaryo kan pagkakamok na o pagpasar mga tugang Republic Act 9003, idiniklarar man kan dating Presidente Noynoy Aquino ito po mga tugang sa pagining proclamation itong Republic Act 9003 da ang kamautan magpromotir ng environmental awareness buda aksyon sa 24 taon puro sa nakita awareness kulang sa aksyon. Di ba? Nato kami ni Padre Mamoy ka na pong Sabado adi. Yung National Zero Waste Month bulan po ng Enero yan pagsiselebrar. Diniklarar sa pagay po ng proclamation na ano yan ni dating Presidente Noynoy Aquino III. So, sangon yan sabi, mga tugang, dapat na gumibo na ang gabos nin mga lakdang na maging parte kan solusyon, mga tugang, asin bakong maging parte kan problema. Di ba? So, tayang sabi nga ni, mga tugang, sarong approach ang zero waste para po sa ano yan, paggamit kan mga resources para masiguro an efficiency, recovery, as in protection mga tugang kan, sabi nga ni, nagdidiit na mga tugang na natural resources ta. So sabi yun, yung zero waste is both a goal and a plan of action. Yan po tabi ano. O di, ngunyan ang sabi, dahil kadakol din ang mga nahihiling ng mga nagsasarayang ng pagkaon, ang ngunyan mga tugang, ang tema, kanagkapirang grupo na nagbubusol po, mga tugang kayan is, food waste no more. Yan. Di ba? Ini ngay may kamautan na bawasan ang mga nawawarang pagkaon, asin basura, hali sa pagkaon. Yan, ito mga, pwedeng gimuon po na mga, mga fertilizer, di ba? Para po magamit sa organic na pagtatanim natin. Hindi isipigsusulong ang pagbalyo mga tugang sa sarong circular economy. Na ang sabi mga tugang, hini sarong lakdang tangani na daing masayang mga tugang ang sa tuya po ng mga kababayan dapat na magtarabangan. Dahil ining circular economy nakasentro sa pagbawas ng basura asin sa pinakamarhain na paggamit ka mga yaman mga tugang sa paagi kan mga lakdang arog kan pag-recycle sa girari na paggamit o reuse asin pagbawas ng consumption o yung pong refuse, di ba? Iyan po adi sa ibang mga lugar, igwaning mga lakdang na pinagigibo itong manungod sa rice for trust, pigapalitan ng bagaso, basura, na pigdadara sa inda, particular mga plastics, no? Katrukis kang plastic, mga tugang, so may katrukis na, so bagas. And ang sabi,
dakula ang naibawas mga tugang sa plastic sa pagsuporta kan mga lakdang kan lokal na komunidad. And ang mga iba-ibang kumpanya nagupo naman yan na magtipon kan sa indang mga recover so mga ginamit ninda na mga plastics pero dai masyado mga tugang na namamati. Ngunyan ang kadaklan mga tugang kan mga advokasya, partikular kan nagsurat kan batas na yan, RA 9003 si Senador Leron Rigarda, na piging ganyan ang publiko na iwasan ang paggamit mga tugang single-use plastics. Yan. Iyo man talaga ang kontributor, mga tugang. Magpun sa patuskan dulce, sagkod mga tugang sa patuskan sabon. Ginaramit na mga tugang yan because sabi nga ni Kayan, gaya nga sa plastic economy. Nagpigpara pa sa radit nila para makabenta. Diba? Takong dara kulang nga dahil na kaya, di pasaditong tangit ang aning mas makaskas ngayon ang pagdalagan kaya. Not knowing, mga tugang na may negatibong impact sa environment. Yun na po yan na namatayan tangon yan. So pigdinit-diit na halion ngaya, pigdinit-diit nang i-discourage and kung mapipwede, kung mabakal ka ngaya, magdara kang laugan. Bako ngaya itong so magamit ka pa ng plastic na laugan na lana. Tawag na yung practice yung kang panahon na pag mabakal kang lana, mabakal kang gas, may daradara kang buti. Pwedeng suprasko o pwedeng subilog. Ano yung prasko? 4 kantos. Daradara mo doon sa tindahan, mabakal ng tabi yung lana. O mabakal ng tabi ang ganing gas. Pigbubumba yan, mga tugang. Wala plastic nun. Sa paglipas kang panahon, dahil sa gusto taning madali ngayon na mga iyon na po yan. Pero dahil na manage maray mga tugang sa basura. Sana, mga tugang ay ipadagos tayo ang pagsegregar sarong. Tamayroong pera sa basura. So, itong mga recyclables, igilid ta. Yan, pwedeng ipabakal yan. Diba? So, mga residuals, yan ang tao taduman sa mga nangongolekta. Itong mga nabubulok, kita na mismo mag-compost mga tugang sarong. Ayun magagamit yan sa pagtatanom-tanom ta dyan. Kung may mga plantitas kita. O kung igwa po kita ning mga gugulayon dyan, pwede na po yan tabi. Mga tugang pag nalapa na yan. Banit sa lang kimaray. Iyan, bawas pang gastos yan sa gobyerno. Iyan baga pag pinadara mo yan, tinao mo yan sa lokal na gobyerno, dadaraw yan sa dump site o sa pong sanitary landfill. Tabako manggabos na lokal na gobyerno nakapag-put up mga tugang ng sanitary landfill as per provision mga tugang kang RA 9003. Tapig sarado baga sa mga open dump site. Tado man kaya nangyayari so pagsulo asin iba pa. Pinagbabarawal po yan sa 9003. So ang garibon ngayon magsegregar tapos so residual darahon duman sa kunyan. Pigharalo na po yan. Okay, angon yan, pag sinabay mo yan duman, bata ang pagduman mo sa sanitary landfill, pipisarong ka. And pigubayadan mo dyan, kung pirang kilo na basura, pigdadara mo duman, garo, 5 pesos garo, ansarong kilo. Sa laog sarong bulan o sarong taon, mga tugang milyon ang pigbabayadan kan mga lokal na gobyerno dahil sa basura na kinalata. Pigparagamit ha. Sabi ba ang average ngayon kan sarong persona pwede nga umabot yung 16 kilos ng basura. Pangyari di sana likay-likay bawas-bawasan ta po yan makatabang kita and then very evident na po mga nangyayari di ba mga pagbaha yan sa Daraga o digdi sa Ligaspi mga tugang kanagaging aldaw kang Sabado kung nagpuprograma kami ni Father Mumoy pait pa so pagdiklag o kaya pagkuakan mga itong yan pag punpun ka mga basurang nagralataw-lataw mga tugang sa salog o puruksay sa baryada tapos dyan po sa yan Release Road mga tugang sa Orosite
Kaya sana magtaramang-tabang po tabi. Tayo ni problema tangin sa basura, bakulang po ni problema kang gobyerno, problema po ni kang gabos. Okay? Alden Den Arsenal, boss, may klase na tabi saga, igwa na tabi. Base duman sa advisory na pigpaluas baga ni Acting Governor Glenda Ong Bungao and even ka mga local government units, face-to-face classes will resume tomorrow, January 14, 2025. Kaya man po lang po yan sinuspindir ngon na face-to-face classes dahil sa pag-iiwasan na may maipit sa traffic. Dahil po dyan sa National Peace Rally kan Iglesia ni Cristo. So nahiling taman ng mga okupado mga tinampo. Ngani na maiwasan ngaya asin an iba kayan inararkila so mga bus pati na po so mga jeepney inararkila po yan. So pwedeng may scarcity o kakulangan nin mga malulunadan o transportasyon. Kaya para maiwasan po na may malit o maipit o magkagawa ng inconvenience, it's better na yung mga estudyante dyan na lang sa arong ninda. So dahil face-to-face classes ang sinuspender, so sa iba, pwedeng magkunyan sa ibang mode. Mga tugang kang kawag-eskwela, pwedeng online o pwedeng modular. Pero sa aga, balik na po tabi sa dati. Balik na kita sa pag-ireskwela ang face-to-face. Mga po yan, mga inquiry ka mga kababayan po natin. Talaga pong bigi-iwasan iyan na mga magkakairipit kita. So iba man ang hinayang bata ngaya puro pirmina sa nangay kitang nagsususpindir. Malibong ka nga ni Jerome, takan pag minauran-uran na dahil pagsuspindir, daragiton. Ang sinuspindir, na gayaan na ngayon na pupundo ngayang kaon kaya sa mga aki. Di ba? Maray nga ni ko yun, tayo na kayo ng mga module at saka online. Di ba? Kahit di ka pumunta ng school, diyan ka lang sa bahay, baka kaukod ka po manggiraray, igwa manggiraray ng although, it's different mga tugang pag yun talagang face-to-face. Dahil siyempre makikita mo siya. Jerome? Pag face-to-face makikita mo siya. Di ba? Makikita mo yung teacher mo. At saka makikita mo yung inspirasyon mo. Pero pag online, hindi. Kaya po, yan, nadagdagan naman yan, ganyan. Pero basta yan po, ang patakaran yan is, kapag nag-suspend ng klase, basta dapat mabawi yung calendar days, yung number of days, mga tugang, yung school calendar, dapat mabawi ito. So, kung may pagkukulang, dapat na magkaigwa ng itong make-up classes. Tangani na maabot so itong oras na dapat na iklase mga tugang kan mga kababayan nato mga estudyante. Yan sa mga kabarangay tao sa agatabi igwa ng klase. May face-to-face classes na kaya pasiguro na ang mga balon dahil pag ubuson mo niya na aldaw. Yan ang naging problema ka mga mama at yung mga papa. Pag daing klase ngaya pipamuringtan ka mga aki ang refrigerator. Pati nga sa mga cabinet niyang pigsasarayan kang balon, lugon niya, sa sarong aldaw, ubos. Nakadit-dit kaya makwa. Yan buangan na yan, problema natin dyan. Alright, sa mga tagabangan tabay mag-relay kayo na sa Nafo Tabi and mamaya, diyan na makauli tulos ka mo. Sigurado po yan, mga tugang pag-tiripwasan. Kaya po nag-aratindir, kaya na mga, National Peace Rally. Sigurado pong magiging magabat. Anbulos kan trapiko sa syudad. Yeah. Taday man na ibang aagihan ko ni mga talagang mga mayor na ruta. Para makaluwasin na dyan sa sawangan. Yeah. Kaya maghanap ng alternatibo
na mga agihan mamayang hapon. Tangani po na day kita maipit mga tugang sa halabang traffic. Ilikayan ang mga lugar na posibleng aragiang ka mga yan, kamauruli na mga tugang sa iba-ibang mga lugar ay di gibuon tapo adalan tang maray. Tanganing day kita maipit dipisil na. Bata nag-uran-uran pati. Ano? O, yan po ang mga nagkakapira po ng mga impormasyonista. Ngunyan po ng mga panahon, talaga pong sabi nga ni kaya ni dakol ang mga inconvenience pag mauran. Tapos yan, nasabayan pa po siring po ka ng mga lakdang na birespeto ta po yan. Diretso nindayan man, mga tugang na magtiripon. Yo. Okay, so kaya, padagos man ang pagbantay kan kapulisan to make sure mga tugang na ang aktibidad bagiging matrangkilo hanggang sa sinda po makauruli sa sinda pong mga lugar-lugar. Iba? Okay? O sino? May dagdag tayong impormasyon mga tugang. Hali po dyan sa luwas. This time, kunin natin ang istorya pong partner Alar Mario. Sa dagdag natong istorya, partner Al, good morning. Plus kami. Partner, magkasaro ang entusiasmo kan magturogang nako para mai-promote ang turismo. Sa mga paliwanag kan magtugang nako si Diday ko asin dating Congressman Christopher Kito ko kan nagbisita ini digdi sa mga barangay sa southern part kan Legazpi Kasudma. Sinabi ni Diday na iyo ini ang sa iyang assignment kay Congressman Joey Salceda na promoter asin matabangan ang Albay na may balik sa pagiging number 1 pag-abot sa tourist arrivals dahil digdi sa Bicol nasa number 4 na sana sa mga probinsya ang Albay. Nanginginot na ang Sorsogon, Camarines Sur, asin Camarines Norte, nauudya na ang Albay. Kaya bilang UP graduate cum laude, major in tourism, kakayanon niya ang challenge na ini ni Congressman Joey Salceda na nag-aspirar man para gobernador kuning kaso na para sa naman matabangan ang Albay. Si dating Congressman Kito Kuman dakula ang naikokontriber naman pag-abot sa turismo sa Albay. May pinagibong dakulaon na imahin ni Mama Mary diyan sa Barangay Pawa, Legazpi, nangon niya nagiginaining tourist attraction. May plano pa siyang magpagibo sa personal niyang kwarta diyan sa Alimsog, Santo Domingo. Asin may plano pa ining magpagibo man in Station of the Cross, digdi sa parte kan Barangay Kagbakong, facing sa Sorsogon area. Na kung mangyari ini, dakulang bagay na magkatabang sa turismo, magigiining tourist attraction, digdi sa southern part kan Legazpi. Kung matatandaan man si Congressman Saldico, kanang Bicol, public knowledge naman ang pag-promote kan Bicol Loco, na nagibo na kan sarong taon asin gusto gyare ining uliton mo niya na taon para mamidbidan international ang probinsya kan Albay sa paagi ni mga tourist activities asin ini mga pag-develop na mga tourist destination para makatabang na mag-angat gyare ang Albay pag-abot sa turismo dahil naudya na kung naisipon ang Albay. Kaya dapat sa naman na matabangan na ining makaangat sa tourist arrivals asin makatabang naman diretso sa iba pang parte kan Bicol region. Iyan pa partner, ang informasyon sa southern part kan Legazpi, Alar Mario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Mga dugay natong impormasyon po yan. Hali po dyan sa luwas para po sa padagos pong pagtutok sa turismo. Alright. Oy, mga kabarangay. Kung ramdam mo po nindo ka nakaagi nakaistorya ta,
ano yan, mga amiga ta dyan, mga tugang sa Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory. Na ngunyan po mga tugang hanggang Marso, January, February, March, yan ang piga po din ng lean months. Mga tugang sa kunyan, sa supply ng dugo. Diyan po sa inda pong laboratorio. Kaya padagos ang pangapudan sa mga donors. Padagos man, mga tugang ang paggibo ninda ng mga blood donation drives sa bilog na Rion Bicol. And may mga naka-schedule na naman po sa aga, January 14, may schedule dyan po sa Rural Health Unit kan Mandaon, Masbate. O yung mga taga Mandaon, tabi. So mga blood donors ta po dyan, mga tugang, tabangan ta po ini. Para ikukitang perming pandugtong buhay. Tapos January 15, iguang schedule mga tugang dyan sa City Health Unit kan Tabaco City. Yan. Tapos sa January 16, dyan po sa Barangay Lumbong Pilar sa RHU, Pio Duran. Tapos Metro Health Specialist Hospital sa Sorsogon City. Juan M. Alberto Memorial District Hospital, saka sa EPS-BPI Ligao City. Mantang sa January 17, sa RHU Libon, Albay. Yan, bukas po yan mga tugang na blood donation sa publiko, asin sa mga interesadong individual, kayo mo po pigiin ganyar na magpartisipar. Siguro lang po nindo na may sufisyente kamong katurog, day nag-inom ning alak. Bago po magdonar. Tangani po na makuhaan ka mo asin, matawan tamaning dagdag po mga tugang na supply ng dugo tabata. Garo may upcoming na kailan ba yung gagawin na open heart surgery diyan sa BRHMC, parang kaya padagos ang sa indang pangapudan mga tugang para diyan, no? So magtarabang po kita, sabi nga ni kaya ni yan pong dugo is not a commodity mga tugang, but yan po impagdungtong buhay. Okay? O yan, mga kapatid, dagdagan ta po ang mga impormasyon, tod sa naman, oras na to alas 11:33 na. An oras hatod sa Indokang Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyo na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa Lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex.
Pambatang Lagundi Plamex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, bago nga balik po kita sa programa ko niyan pong pagkaaga, digdi po sa tuyang pong Aramon Yato, the Radio DCGB. Napakabilis po ng oras mga kababayan, alas 11:40 na para po duman sa mga nag-aabang. Asin siyempre duman sa mga nag-aasikaso na. Sa indang mga panguduan, sana po nakaasikaso na, ready na, no? Dipisin mo yan na nagralabata, daing mabalay-bayan. Duro dipisil ang, ang sistema, okay? O kaya po, sa mga kabarangay, mga tugang, pasiguro sa nakita. Kung pwede man yan paparus-parusan, di ba? Tangani po na magkaigwa po ning magayon na tabata iba man talaga pag day mo na balad. Iba man ang parang pag day mo na balad Iba man girarayso na iinitan. Nganing maging ariglado kita. Yan po ang saro po sa mga pigbabantayan mga tugang. Alright. Kung na rin mainit. Pero wala pang digdi po sa mga nahiling mga tugang na mga mga lakdang sa tuya pong monitoring sa pag-asa ay talaga pong medyo may problema pa kita. May problema pa kita. Talaga pong may shear line pa. Ayan, and actually, mga tugang, ngunyan pong alas 11 ng pag-aaga, may heavy rainfall outlook. Napigpaluwas dahil sa shear line, pero mariray ining sinyalis sa dita. Uto duman sa Camnorte and Puntiro, mga tugang. Pero dahil man ngayon ka siguro pag natitipon mga tuga ang mga rain clouds yan, bibagsak talaga. Pero ang pinakabagayon mo niyan, taday pong low pressure area na pigmamonitor para po sa tropical cyclone formation. Yan man sa nang pinakamagayon po dyan. Ang abangan sa napirmi, mga tugang yan po na mga pagbabaha. Sa ngunyan, padagos man po ang Bicol River Basin, kan sa indang pagpapaabot ng flood advisory, tangani na magiyahan mga tugang sa mga kababayan ta. Na ang sabi mga tugang, ining flood advisory na ini, poon alas 8 ng aga kasubago, sagko alas 8 ng banggi, ngunyan pong January 13. Dahil po duman mga tugang sa epekto kan shear line, and piglalauman, ang pagitaas kan mga tubig sa salog, asin ang mga pigbaba na mga lugar, asin pwedeng
eksperyensya nin pagbaha sa mga tinamposin sa mga kalye. Tipo ng tubig sa mga kababang lugar na may mga karungan, asin pagka-tipon man ng tubig sa mga kabaasan o umahan, asin pag-supay kan tubig sa mga spillway. Okay? So, ang sabi po mga tugang, posibleng epekto sa mga apektadong lugar sa infrastruktura, pwedeng dahil maagihan ang nagkapirang mga tinampo. And then sa edukasyon, pwedeng magkanselar ng klase. Sa agrikultura, pwedeng malubog sa tubig ang mga produktong agrikultural. O yan po tabi ang mga pag-abiso kan sa tuya po na Bicol River Basin Forecasting and Warning Center. Yan. Magayon may mga pigpapaluwas na mga tugang na mga impormasyon manungod po digdi sa mga pagbabaha. Ngani po na magiyaan sa mga kababayan nato. Pasiguro sa napirmi, no? Actually, duman sa Kamsur, may direktiba ang gobernador, si Luigi Villafuerte, na sa mga vulnerables databi, sa mga posibleng tamaaning baha, posibleng pagrasayan ng daga, mag-preemptive evacuation na bago maging hudyan ang gabos. So, ayos man. Iyan. Maya po, Sir Mar, ang kriminal nga na dugo, nakakaulakit, aday ko po masimbag, taba ko man ako doktor, ma'am. O, sir, no? Doktor lang makasimbag. Di ba? Basta, dahil man po garo. Dahil man garo. At ka mga panon baga, kan mga, dahil pa ni mga laboratorio, mga siring kayan. Kaya ito pag talagang pitsi-pitsi ang laban, binako kayo ito ng dugo dyan sa kunyan. Nakakuha ng dugo kayo ito dyan sa mga jail facilities. Ay man ngayang nangyari. Okay? But anyway, ngunyan po, pigpasiguran nito. Aram mo ba dyan sa mga, may mga tato-tato. Di ba? Diba sa mga kababayan yun na po yan. Siguro ang pinakamaray talaga na dapat nagibunin do para po dyan sa pagkakaigwa po ng suplean dugo, pagdonar kita. And then kita mismo sa pamilya, sa tuyang clan, yung sa nag-reunion ka mo, o nag-get-together ka mo, identify nito ang mga blood type kan lambang saro. Tanganing pag may nangaipo sa kapamilya o sa clan, igwatulos ka mong identified na pwedeng makuhaan. Ayan. Di ba? Tanganing madali ang sistema. Diba? Basta ang gabos, mga tugang, pigpapasiguro sana na dapat ngaya, pag madonar ka mo, so maray sana. Okay? O yan. Papa Mar, nagpuuna palan ang kunyan adi. Nagpuuna palan ang election gun ban. Kaya palan nga may naili akong mga pulis na nagbabantay sa tinampo. Ha? Ayun po yan tabi adi. Duman sa mga kabarangay ta. Yan? Nagpuna pong election period, kasudma, and kasabay kayan ang pagpuon mga tugang kan, pagpuon mga tugang kang gun ban na di ka pwede magsukbit ng badil, maski igwa ka ning permit to carry firearms outside of residence, not unless na makakuha ka nin exemption mga tugang sa Commission on Elections. Pag wala ka nan, day pwede po yan. Maski yan kagmo sa arong nindo, ikagmo sa Bicol nindo, pag yan po nasirip mga tugang kang pulis sa mga checkpoint, rimati kita. O malam, may nasampula na nga ni apatulos, kasud maapatulos, anadali, mga tugang, napumpasa na, igwa na pong apat, igwa sa BIRMM, igwa sa Region 12, igwa man sa Region 3, na nakuhaan, ang mga nakuha, pistola, tapos igwa pang inakuha ang alaba na badil, pangyari, wag nang subukan at dipisil po yan. Election offense yan, mga tugang, may dakulang kadipisilan po yan sa Indo, pagabot ka daw. Okay, dagdagan naman ng istorya. Joshua James Bino nasa linya, ang lalaking pasiguro pirme. Joshua, please come in. Good morning. Yes, good
Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, nagtuon kan Nobyembre, sagkod sa mga aldaw na nitabi, Sir Mar. Iyo kumbaga, pinakamarayan man na panahon, marayo na mga aldaw para sa mga parakopra digdi sa Bicol Region na mga pagpabakal kan sa indang mga produkto dahil ang tasagkod mo niyan, mahal ang presyo kay na per kilo. Ang problema, tamahal dahil man na makuha. Ubus na. Pero So iba, naalim mo ang kunyang-kunyang, paano? Pati ang bilog na nyo kunyan, mahal. correct. So kung mapakupra ka pa, tapos mabayad ka pa, pagkwintas klaras, abonado ka pa. Ngayon ang problema ngunyan, paano naglangkaw ngaya, pero ngaya, ano yan, kulangan nyo. Si Babi, pabakal bilog. Kumino lang na. Kumino lang na. Pero, yan ko ta, mariray man ko ta na nabarita yan ta. Naglangkaw mang giraray. Gurano na nga, 50 na? Minapatak na nga, Sir Mar, na 50 hanggang 58 pesos. Iyo, pag-agi ko dyan sa Ligas 12, dyan pag-agi ko sa Arimbay, nailig ko dyan ng presyo. Oho. Pati ang bagol, may presyo dyan. Correct. Kaya, so may kuprahon pa, ini ang the best time da, Sir Mar, na makapag-kupra pa dahil nga ni sa Malta, na paliwanag ka na Philippine Coconut Authority o PCA, Albay and Catanduanes Provincial Offices, ining mahal na presyo tabi, Sir Mar, ka na kupra, iyo ang dara, kan pag kaigwan kumbaga diit sa namok ng supply ngunyan sa international market. Dahil ang taso ibang mga kataraning na nasyon kan Pilipinas, naglimit sinda sa pag-export o pagpapalawas kan sa indang mga kanya-kanyang produkto sa ibang nasyon sa pagsabi na lean months man ini sa indang nasyon tabi, Sir Mar, halimbawa ang Malaysia. Kaya kulang naglulawas na mga produktong lana, oil, tabi, Sir Mar, alay sa inyo, galimbawa, dahil naglimit man sa ibang nasyon sa pagpapalawas kan sa indang mga produkto. Kaya siyempre, mamahal man sa oil, halimbawa na hali din sa Pilipinas, kaya mahalon mo yan, Sir Mar, ang barakalan kan kupra. Nagpuon pa ini November, nasa around 35 to 38 pesos. Sagkod sa uminalinto to ang presyo kay ningon yan, na minapakol nasa 50 pesos hanggang 58 pesos ang barakalan per kilo. Yan. Tsaka ang sarap pa dyan, pigagamit na kayo na additive, duman sa diesel. Kaya may nagkuproseso ka dyan sa San Pablo, kaya mahal. Nagmamahal na. Ang medyo lang talaga mamundo, halimbawa sa Catanduanes, Rinapado, kay Bagyo, di nagkulang na. Mahalat sindaning mga 2 hanggang 3 taon bago man makakupra. Baka pag nagburungan naman ng barato na naman. So digdiman sa tuya, iyan, ang saro sa nagkakaproblema dyan is yung, yung bibuko-buko pa. Higa para kuhanin buko, di ba? Kaya, ayan, medyo, medyo talaga mayroon kitang problema dyan. So, igwapa, samantalaho ng alangkaw padatabi, Sir Mar, ang presyo, sigun kay Madam Sophia Bukat, ang Provincial Director, pwedeng mag-dorar pa ini nagkapirang mga sa mga masunod na bulan tabi, Sir Mar. Depende kung ma-stabilize na kumbaga sitwasyon ka na plant-based oil sa international market. Yeah, batangon yan, dahil ka man pwede makabalad. Puro oran. Araw ang mahal ang presyo ngunyan, so puti. Nalukad. Pag itong inagunan mo, barato ito. Barato. Pag itong inagunan mo ito, barato ito. Ngunyan na mahal so puti. Yung puti mo, pwede mo baladon mo sana. Balad ka na. Balad sana. Ay, Diyos ko. Yan po tabi, Adi. Maraming pwedeng gibuon dyan sa mga nyug nindo. Ako nga, di, so mga nyug duman sa arong na so nagtarambo na baga. Tinaw, pinakupra. Ayos man.
May kuwan pa man. Manipis na sa nagaraw. Nakadali man. Aha. Naka 800 pa man. Nakadiit pa. Pero so mga mga ibang pigpabakal na bilog pa talaga. Bilog ang pabakal. Iroon mong 35 hanggang 40 na ngunyan ng sarong nyog. Grabe, kamal. Ang pinakabarato is 25. Bilog na nyog. Hindi ka na mapagal. Pwede. Ay, okay. Ayos. Dito di Mar, dagdag na istorya, alin sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Yan. At saka, kung titingnan po ninyo, dakol po na pwedeng gibuon sa coconut. Yan po para advocate kami na ni Padre Momoy Digdisawa sa programa, sa duban sa programa ng Sabado. Na instead nga of magkupra ka, uni nga yung fresh ka. Masabi yun, so, sa sarong bilog na nyog siya na, dakol ka ng makuha ang produkto, John. Sa bunot, pwedeng iproseso, pwedeng gibuhon na kokopit, pwedeng gibuhon mga tugang na lubid, na pang sagang mga tugang sa pagrasay kandaga, kaya ang pude basta-basta natutunaw. Yan. Subagol, pwede mong gibuhon na decoratives, barnisan mo, araw kang bigibo ka mga taga masbate, marirahay man na pan-display. Pwede man mga tugang nagibuhon mong uring. May bago na patingon niya na sistema kan uring na bagol. Mga tugang ito ng charcoal briquettes. Gigibo ng birlog-bilog. Natulusan ang pidaso dyan, makagulay ka na, makasapna ka pa ning bagas. Sigurado ang papa. Ngayon nagigiribo na po kayan. Tapos mga tugang susabaw. Sasabaw pa sa kulo na. Higuang energy drink sa sabaw. Higuang coco patis sa sabaw. Higuang coco syrup. O kaya ining coco tawyo. Tapos coco sarsa. Yung ganun. Sasabaw pa sa ito. Dakol na ang produkto. Pagkatapos, duman sa meat. Yan, pwede mong gulay yun. So, sapal, mga tugang pagkaganawa mo, pwede mong gibuhon mga tugang na, na tinapay. Pigalo na ngunyan yan mga tugang sa kunyan, baka din do aram. Pigalo na sa pagibo ng hotdog. Asin sa pagibo mga tugang ning mga karni na processed. Pagkatapos, mga tugang, pwede mong gibuhon na coconut, virgin coconut oil. Yan. Kadakol lang produkto sa sarong bunga pa sana. Di ba? Kung ipoproseso lang talaga yan, mga tugang, and you do not have to wait for 45 days para makakuha ka ng layak, para makakupra ka. Every day pwede kang kumita. Di ba? Pagkatapos, sutuba, yun. Pwede mong gibuhon mga tugang na tuba. Sutuba, pwede mong gibuhon na energy drink. Sutuba, pwede mong gibuhon mga tugang na coco syrup. Sutuba, pwede mong gibuhon na coco sugar. Madami. Maggano lang talaga yung mga tao, magiling lang kimaray. Dahil lang magkapakarakonsentar ka mo dyan sa kupra. Although kay puan man yan, di ba? Kay puan man yan, pero ninuruko-luko kita kang mga darakulang dayuhan eh. Para producer kita kang mga itong maitom na kupra, tapos piproseso ninda, pagkabakalan da mahal na, naguyo kita. At isyon yan, may nagkadares ko pina, pagkabakalan yun, so puti. Yan ay ko proseso, pigahalo duman mga tugang sa diesel. May coco diesel na tinatawag. Diba? Then, mandated by law yan, kaya iguana po ni mga nagkuproseso kaya. Kaya garo, so, bantunan nga ni cooperative, arog na kan mga tugang, arog na sa inda po na negosyo. Di ba? Paano, mga kapatid, ako'y iskeda na muna dito po sa programa. Abangan po nindoan masunod ang Bareta alas 12. Pagbalik ko, karibanan ko na po dyan si Jasmine Baloloy.
Sa Indo Cabao, sa pangaran ni Juna Polis, Lado Technical, siringman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa pangaran mo kabilo na tropa ka Mega Force Patrol. Ang bilo na pag-iriba niya ito din sa PBN, DCGB AM. And po si Mardila, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na